Romanos 4:16, la promesa es por fe para tu casa. Por tanto, es por fe para que sea por gracia, a fin de que la promesa sea firme para toda su descendencia. Romanos capítulo 4, versículo 16. Esteban, Noé, Abba te dio el verso de tu línea hoy. Romanos capítulo 4, versículo 16, desatado desde el trono para tu casa. 1. Es por fe, es igual a no es por obras de tu Padre ni tuyas, en Efesios capítulo 2, versículos 8 al 9. Tu Padre fundó 3 iglesias sin casa, en 2 Corintios capítulo 8, versículo 9. Tú levantas altar sin merecerlo, así me dice en Tito capítulo 3, versículo 5. Abba dice, no te di a tus amados porque ayunaste, te los doy porque creíste. Génesis capítulo 15, versículo 6. No te di a tus hijos porque eres perfecto, te los doy porque mi gracia. En 2 Corintios capítulo 12, versículos 9. 2. Para que sea por gracia. Es igual a regalo, no salario, en Romanos capítulo 11, versículo 6. El café del atrio te enseñó ley. Romanos capítulo 7, versículo 7. El trono te enseña gracia en Juan capítulo 1, versículo 17. Abba dice, si fuera por obras, Saúl ganaba en 1 Samuel capítulo 15, versículo 22. Pero es por gracia. Y la gracia te escogió a ti en Romanos capítulo 9, versículo 16. Por eso el representante no vino, por gracia en Hechos capítulo 20, versículo 24. Promesa de Dios para Abraham es igual a promesa para ti en Gálatas capítulo 3, versículo 29. Y si vosotros sois de Cristo, linaje de Abraham sois. Me dice, tu promesa firme. Tus amados te los di por pacto. En Malaquías capítulo 2, versículo 14, firme en Hebreos capítulo 6, versículo 17. Tus hijos, dice, son herencia mía. Es Salmos capítulo 127, versículo 3, firme en Isaías capítulo 54, versículo 3. Casa adoratorio. Dice, yo en mi casa, en Josué capítulo 24, versículo 15, firme en Mateo capítulo 7, versículos 24 al 25. Dice, Saúl puede temblar, mi promesa no. En Salmos capítulo 89, versículo 34. Dice, el día 17 lloraste, el día 19 te senté, y el día 370 la verás cumplida. En Habacuc capítulo 2, versículo 3. Número 4. Para toda su descendencia es igual a tus hijos en Isaías y nietos en Isaías capítulo 44, versículo 3. Dice, tu padre terrenal creyó y fundó 3 iglesias. En Hebreos capítulo 11, versículo 1. Tú crees y fundas una casa. En Hebreos capítulo 11, versículo 10. Tus nietos son Romanos capítulo 4, versículo 16. Caminando en Gálatas capítulo 3, versículo 7. Los de la fe, estos son hijos de Abraham. Abba dice, la fe de tu padre te alcanzó a ti. En 2 Timoteo capítulo 1, versículo 5. Tu fe alcanzará a tus nietas y nietos. En Hechos capítulo 2, versículo 39. Mi promesa salta a generaciones en Salmos capítulo 103, versículo 17. Porque Abba te dio Romanos capítulo 4, versículo 16, hoy día 20. Y no se debilitó en la fe, tampoco dudó, sino que se fortaleció en la fe, dando gloria a Dios. En Romanos capítulo 4, versículos 19 al 20. Abraham tenía 100 años en Romanos capítulo 4, versículo 19. Tú tienes días de guerra en Salmos capítulo 90, versículo 12. Sara era estéril
Romanos capítulo 4, versículo 19. Tu casa parecía estéril el día 17. En Isaías capítulo 54, versículo 1. Abraham creyó contra esperanza. Romanos capítulo 4, versículo 18. Tú creíste cuando Saúl tocó la puerta en Romanos capítulo 8, versículo 24. Abraham fue fortalecido dando gloria en Romanos capítulo 4, versículo 20. Tú fuiste levantado diciendo amén, amén, amén en Salmos capítulo 106, versículo 48. Resultado de Abraham, Isaac nació en Génesis capítulo 21, versículo 2. Resultado tuyo. Tus amados vuelven. Jeremías capítulo 31, versículo 16. Tus hijos se postran. Filipenses capítulo 2, versículo 10. Casa se levanta. En Isaías capítulo 60, versículo 1. Porque la misma fe que embarazó a Sara, ¿no?, embaraza tu promesa. Así me dice en Hebreos capítulo 11, versículo 11. El rey con corona de oro te sella, dice que me sella en Romanos capítulo 4, versículo 16. Llamo las cosas que no son como si fuesen, en Romanos capítulo 4, versículo 17. Me dice, hijo Esteban, ¿por qué Romanos en capítulo 4, versículo 16 hoy? Porque mañana adoras en Juan capítulo 4, versículo 23, y la adoración verdadera es fe en Hebreos capítulo 11, versículo 6. Tu padre fundó iglesias por fe en Hebreos capítulo 11, versículo 8. Me dice, tú peleas por casa, por fe. En 2 de Corintios capítulo 5, versículo 7. Dice, yo te digo lo que le dije a Abraham en Génesis capítulo 15, versículo 5. Mira ahora los cielos, así será tu descendencia, así me dice el Espíritu. Cuenta, tus amados es igual a 1. Tus hijos es igual a 2. Tus hijos son igual a 3. Y así sucesivamente hasta llegar al número de tus nietos. Y las que vendrán. En Génesis capítulo 22, versículo 17. Dice, como las estrellas. No es por tu fuerza, dice, es por mi gracia. En Zacarías capítulo 4, versículo 6. Dice, no es por tu perfección, es por mi promesa. En 2 de Timoteo capítulo 1, versículo 9. Dice, no es por Saúl, es por Abba. En Romanos capítulo 8, versículo 30. Así que mañana en tu altar, no ruegues, decreta. En Job capítulo 22, versículo 28. Dice, no pidas permiso, toma posesión. En Josué capítulo 1, versículo 3. Dice, porque es por fe, para que sea firme para tu casa. Yo lo dije, yo lo hago. Amén. Declara en Romanos capítulo 4, versículo 16, sobre tu altar mañana. Pon tu mano sobre Éxodo capítulo 28 con los nombres y di. Por tanto, es por fe que tu amada vuelve en Romanos capítulo 4, versículo 16. Dice, para que sea por gracia que tus hijos se postran. Efesios capítulo 2, versículo 8. A fin de que la promesa sea firme para tus hijos y tus nietos. Isaías capítulo 59, versículo 21. Porque somos linaje de Abraham, en Gálatas capítulo 3, versículo 29. Heredamos por fe, no por obras. Romanos capítulo 4, versículo 3. Y lo que Abba prometió, poderoso es para cumplir, en Romanos capítulo 4, versículo 21. Mi casa es salva. Mi casa adora. Mi casa permanece. Amén, amén, amén. Romanos capítulo 4, versículo 16. Es el acta de tu casa. En Hebreos capítulo 11, versículo 1.
La promesa es firme, aunque Saúl grite. En Números capítulo 23, versículo 19. Tu fe mueve al que mueve los cielos. En Mateo capítulo 17, versículo 20. Tu padre creyó y fundó 3 iglesias sin ver. Dice, tú crees y fundas una casa viendo desde el trono. En Hebreos capítulo 11, versículo 27. Santo, santo, santo.